Bang, cara ngatasin teman yang suka ngorok. Ngorok itu kebiasaan ya kawan-kawan. Kebiasaan yang buruk. Sombong amat. Karena kebiasaan kalian tuh bisa mengganggu, apalagi kalau kalian tuh tinggalnya kos-kosan bareng kawan, apalagi satu kamar berdua. Itu sangat-sangat mengganggu kawan-kawan. Harusnya kawan-kawan kalian tuh bisa istirahat dengan tenang. Apalagi kalau ngoroknya kayak bunyi pabrik. Dia ngorok tapi kayak ngoroknya tuh kayak semua isi perutnya tuh kayak mau keluar. Itu kalau bisa disaranin kalian tuh mending kalian terakhir tidur. Entah subuh kalian tidur jam 3 pagi, jam 5 pagi, baru kalian tidur lah. Biar kawan kalian yang lain tuh puas dulu tidur, nggak terganggu, baru kalian tidur. Tapi kalau kalian duluan tidur, musibah buat kawan kalian, serius. Harusnya mereka bisa istirahat dengan tenang, capek mereka hilang. Kebanyakan orang yang kebiasaan ngorok itu susah dihilangin, nggak tahu kenapa. Entah memang setelan pabriknya kayak gitu, nggak ngerti lah. Katanya alasan ngorok itu karena kelelahan, enggak juga. Kadang dia pun nggak lelah, ngorok juga tidurnya. Buat yang suka ngorok tidur nih, kalian memang nggak sadar. Sebisa mungkin kalian kasih kawan kalian dulu tidur, baru kalian.